Oke cuy, kembali lagi mancing. Target kali ini kutuk benguk atau cana limbata. Oke, pakan pakai cangkrik guys, ikan cangkrik. Oke, langsung cus. Sepertinya banyak ikan ya di sini. Ini cacing. Makan guys. Oke, wih, strike guys, mantap. Trike. Trike cuy. Anakan masker. Wih, aduh. Trike malah. Pas cuy. Aduh, mantap. Trikas, aduh. Trik udang sih. Striknya. Strikas, strik udang. Udang kematian guys. Orang mantap. Di lo. Wih, strike guys. Mantap. Coba bos. Jos. Wih, tricky guys. Strike guys. Mantap. Ya. Padang banget. Padang banget, Jo. Padang banget. Wih, mau pasar iki. Ini jaran lokal. Aku ora wis tanah sih. Woi, mantap guys. Sana nih enggak ada. Jum. Sana guys. Oke. Oh. Jos. Gondos. Gede tok.
Teman menetet. Wih, sana guys. Cekel. Strike. Sana. Oh, duh. Ngono Jo. Brengsor rong nang kedungan apik. Nih, mancing di sana nih. Di. Sana nih. Woi. Strike gas kita guys. Lumayan. Akhirnya laku. Dilembur. Lembur gitu. Pelak. Di sana. Alan. Enggak. Telepon Min. Woi. Mantap. Bukan mengerikan. Review. Caranya indah banget guys. Duh. Mantap. Jos. Perdana babon. Kulen larik. Samakan. Beli ora? Ini. Oh, beri. Mungkin larik kok. Ngikut batu paling. Waduh. Wih. Strike lagi gas. Kita penonton saja. Aduh. Rilis. Rilis tarikan alam. Alam tenang ya di goreng. Kiwonge. Baru. Apaan tuh? Waduh. Rilis lagi guys. Rilis lagi. Besok kita kembali udah gede. Strike Min. Wih. Mantap guys. Kacor. Banyak ikan sananya. Oke cuy, mancingnya sampai sini dulu. Spotnya masih jauh sana atas. Nih, karena kan hari udah siang, kita cukupkan dulu mancingnya guys. Nah untuk hasil udah lumayan. Tuh. Kali ini target tercapai yaitu tangkapan limbata. Oke, dalam joran lurus. Tuh anglernya guys.